Djadomingo 20 di november, Aruba Bank Tele Aruba y Setar ta kla pa trece hunto cu tur e profesionalnan den futbol Copa Mundial 2022 exclusivamente for di Qatar. E prome wega lo ta 12 or di merdia, Qatar contra Ecuador. Disfruta den tur conformidad di bo cas tur e weganan di Copa Mundial exclusivamente riba Canal 23, hunto cu Aruba Bank Tele Aruba y Setar y e team completo di Tele Aruba. Ami tin e bala oficial aki den mi man. Pero televidente keda pendiente durante nos transmision di Mundial djadomingo awor. Pues, keda pendiente pa e campaña aki pa gana e fabuloso bala aki oficial di Copa Mundial 2022 na Qatar, hunto cu Aruba Bank, Telaruba Setar y Guardian Group Fatum Aruba. Pasa un feliz anochi. Te mañana. Un felis mainta, permiti mi desea bo un bon siman, bon bini na otro edicion di nos mainta. Nos ta awe djaluna 21 di november. Nos un placer di ta akinan hunto cu bosnan. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a desea bo un felis mainta. Saborea hunto cu esaki salud. Awe mi colega Xiomara tin un dia liber y Andrew na e momento aki ta na otro banda di mundo cu bezig cu weganan di mundial di FIFA. Pa cuminsa ayera cu un tremendo partido entre ekipo di cas, Qatar, a topa cu ekipo di Ecuador. Ecuador ta gana cu e score di dos sero y na e momento aki ya caba riba canal 23. Esnan cu kier sigui e wega of bo por download e app, download e app di Telearuba y bo por sigui e weganan na unda cu bo por ta, cu bo ta moviendo riba nos dushi isla y bo no ta perde ningun di e momento di e wega di awe. Awe na e momento aki ta cuminsando e wega di Iran, segun mi ta topa cu e ekipo di Inglatera. Awe merdia diesosor nos tin Hulanda ta topa Senegal y despues Merca ta topa cu Wales atari tresor. Tamen awe ta un dia di futbol tambe y mientras tanto fin di siman tambe nos ta tin un tremendo actividad cu a hala hopi hopi atencion cu ta e weganan cu ta tumando lugar di beach tennis. Un di e tradishonnan ku ta bini ando hopi hopi mas grandi, hopi ta esnan ku ta di bishita riba nos dushi isla Aruba pa sea pa partisipá den e kampeonato ei i òf ta djis bin pa nos have fun ku esaki. Nos tin un dia grandi atrobe, dia den di mucha tawata ayera, dia di selebrashon, dia djasabra tawata dia di selebrashon internashonal di hende hòmber, tambe a bai tremendo. Y asina aki nos a pasa durante e fin di siman y awoki nos ta cla atrobe pa un otro dia, un dia hopi dushi cu a cuminsa awe. N'e momento aki wega ya a cuminsa. Nos ta bay p'e, awe nos ta nos mainta, nos ta bay un rato asina aki riba un dia manera awe 21 di november, kico ta kico a pasa den historia. Ban un rato p'esaki. Riba un dia manera awe na diesnuebe 76, Rocky, protagonisá pa Sylvester Stallone komo Rocky Balboa, ta debutá den e siudat di New York. E pelíkula mes ta estrená den teatronan di sine na Merka dia tres di desèmber 1976. Tabata un éksito hopi grandi. ta ricibi dies nominacion pa Oscar, entre otro e mihor actor pa tempo ey poco conoci Stallone. Finalmente, Rocky ta hiba tres premio cas, inclui e mihor pelicula cu ta converti Stallone den un di e actornan principal mas grandi cu Hollywood a conoce. Riba un dia manera awe na diesnuebe 81 na Amsterdam, Hulanda, entre 400.000 pa 450.000 persona a subi kaya pa marcha i demostrá kontra di instalashon di misilnan inteligente pa nato ku un tarea atómiko. E manifestashon pa e Interreligieuze Vredesraad i tabata parti di un movementu anti-nuklear mas amplio ku ta eksistí den vários paisnan di West Europa den dékada ochenta siglo binti. Riba un dia manera awe na diesnuebe nobenta, Nintendo ta lansa riba merkado e Super Nintendo Entertainment System na Hapon i Sur Korea. E modelo aki a bende total 49 miyon units. Riba un dia manera awe na 2013, Pharrell Williams ta lansa e kansion Happy. Un kansion ku el a skirbi i produsí pa e pelíkula di Despicable Me 2. E palabra happy ta ripití 56 biaha durante e kansion. Pharrell a menshoná ku el a skirbi komo shete a nuebe diferente kansion purbando pa haña e kansion korekto pa un parti di e pelíkula. Tur kansion a keda rechasá pa e tim di produkshon di e pelíkula. Anke e kansion aki a risibí un nominashon pa Oscar, e ta pèrdè kontra Let It Go di e pelíkula Frozen. Na 2018 Pharrell ta kondená ku nan a usa su kansion sin su permiso durante e rally di e presidente Donald Trump, miéntras su tim legal a menasá akshonnan legal kontra di e 45 presidente di Merka pa esaki. Riba un dia manera awe na 2018, e eks-soldat Santos López Alonso ta keda sentensiá na 5.160 aña di prizon akusá di a forma parti di Kaibiles, ku ta un elite squad militar na Guatemala, ku a masakrá residentenan di un pueblo Dos Erres na 1982, matando 171 persona inosente, mayoria di nan hende muher i mucha. Santos tabata será na Merka momento ku Guatemala ta pidi su ekstradishon pa nan sentensi'é na Guatemala. E ta haña un sentensia di 30 aña pa e krímen kometí kontra humanidat i 30 aña pa kada un 171 persona. Anke e sentensia aki tabata uno simbóliko, pasobra na Guatemala e máksimo kantidat di aña ku un hende por sinta ta 50 aña. Den e kaso aki, si Santos di 66 aña keda na bida, e por sali liber na 2073. Riba un dia manera awe na 2019, e biyonario Elon Musk, CEO di Tesla, ta revelá pa mundo su Cybertruck. Na momento ku inisialmente nan ta kore subi e trùk riba esenario, hopi di e públiko no por a kere ku ta esaki lo tabata e vehíkulo ku nan a bin pa wak. E Cybertruck tabata parse un par di metal pegá na otro riba wil, ku tabata parse mas bien un obra di arte ku e parse un trùk. Segun Musk tabata splikando ku e metal di e body di e trùk ta risistí kontra sla duro i asta un impakto di bala tirá for di un pistol kaliber nuebe milimeter. Miéntras Musk presentando su trùk, e ta bai demostrá ku e glasnan tambe ta risistí gòlpi i no ta kibra. I e ta laga un miembro di su tim dal un bala di heru i aki kos a bai robes. Elon Musk su balor neto entrante 11 di novèmber 2022, despues ku el a kumpra Twitter, a bira 174 biyon dòler. E ta e hòmber mas riko na mundu segun Bloomberg i Forbes, na un lista aktual di biyonarionan. Nos ta continua cu nos parti informativo awe meinta. Recientemente Telenoticia a conversa cu ciudadano concerni tocante e situacion di Santana na Zeewijk. Segun señora Faith, e ciudadano e condicion di e Santana lo no ta birando bon, ta kedando mas y mas pio. A cuestiona unda e placa di collect ta bayendo. Señora Faith ta elabora riba e preocupacion aki. Mi preocupacion ta nos famia cu a dera akinan tanto generacion, nos mayornan cu ta ta bay misa tur djadomingo, pone placa den collect. Ni si nan no tin pan pa come, paso antes nos ta tin famia grandi, hopi yunan, djes, djesinku, djesnuebe, pero tog nan ta duna pa collect. E mi ta e con nan tin cu dera asina ta masha tristu, nan no merece esaki. Tin un comision pero e comision no ta funciona, un of dos persona den dje, tabata tin mas personanan den dje, par di aña pasa nan a core bay. Tata tin un meneer na San Nicolas, nan a bisa San Nicolas no ta uni, pero San Nicolas ta hopi uni di diferente topico. Un meneer cu bon curason cu ta ta traha na Valero a haña cement tres biaha di un sponsor. Mi segun mi cinco seis aña pasa, ñun hende a bin p'e cement. E cement ta gewoon ora awa a yobe e ta bay. Tres biaha. Hopi graf kibra anto te hasta dokter Ponce cu ta ta asina bon dokter su graf tambe ta kibra porta ta kibra caminda la pone porta di hero el a el a nan a kibre masha fastioso no fastioso so pero tristo tambe no one deserve to be buried like this ni na playa ni na sa niun caminda anto m'a ripara cu San Nicolas shete or tin misa dos collect dies or dos collect na total cuater collect unda e placa ta bay. Ni un ta bai pa Santana. Ma nos a manda nos peticion na Corsou pa e biscop e no a ni contesta nos met mas cu un luna. Nos ta haña falta di respect. Mi yamada ta pa e drecha kinanan, pa Minister cu bin wak con e ta musa kinanan anto hendenan nobo den comision. Ta sey mi ke anto hendenan na San Nicolas kier paso tin hendenan ke a drenta den comision. Cuminsa sigur e meneer cu a zorg pa cement tres biaha e e mes a duna mi el a bisa mi ata un pen bo tin un pen pa haci e peticion si mi ke mi por a haya mil hende firmantenan pero mi di mi ta tene ta treshen e di e tambe ke bay den comision pero no cu e hendenan cu ta eydenan hendenan nobo for positive changes. Fisioterapia ta un práktika di tratamentu di e kurpa físiko. E ta un práktika ku ta enserá yuda un persona yega na un kapasidat físiko ku anteriormente nan tabata den, promé ku komplikashonnan a yega. Den kuadro di e Dia Internashonal di Derecho di Mucha, nos di Telenotisia a aserká Monique Bagueri i e promé i e úniko fisioterapista di mucha aki na Aruba pa haña sa mas tokante fisioterapia di mucha i e importansia ku esaki tin. Bo mester tene na cuenta den ki proces e mucha ta den actualmente den su crecemento. El a pasa su groeispurt, e no a pasa su groeispurt, e ta un baby ainda cu ta siñando cierto motorische mijlpalen cu nan tin cu yega na dje na cada tanto luna. Y ya overall dolornan no ta hopi comun na mucha. So un mucha cu ta keha di dolor actually tin dolor. Esey ta algo hopi importante pa sa. Y tambe mucha no ta bira stijf of laga nos bisa pa motibo cu nan a bira malo dos siman cu bo ta pensa ah ora e bay bek regresa bek su sport e ta suppose di haña dolor mescos cu un adulto. Un adulto si nos keda sin workout pa dos siman nos ta bay atras y nos mester cuminsa bek na cero. Mucha no tin esei. Te awor aki, den mi dos aña i mei ku mi ta trahando ku mucha, Mi a yega un total y hasta surpasa 200 mucha cu tabatin mester di terapia den varios diferente aspecto, sea un baby cu a nace cu complicacion rond di parto, of muchanan cu no ta desaroyando adecuadamente pa nan edad. Tambe muchanan cu ta bay scol, hopi mucha cu tin problema pa cana, por ehempel cana riba nan tenchi, ta hopi common tambe. Y teenagers cu tin dolor pa motibo di sport, door di un caida of overbelasting, tambe ta hopi conoci. Nos no tin cu lubida tambe e muchanan cu hopi biaha nos ta no nos no ta wak hopi na Aruba. Dus e muchanan cu ta den rolstoel, e muchanan cu tin syndroom van Down, e muchanan cu ta bay un aangepaste school, pues un school special, por ehempel Bibi Topin. Tambe tur e muchanan aki tin di nan tin dificultad den cana, por ta hasta sinta, aunke cu nan ta grandi caba de seis, shete aña, ainda nan no ta domina sinta adecuadamente. Mi lo bisa mas bien monitor bo yu, un mayor sa y conoce su yu mas miho cu tur hende. Si bo no ta confia un situacion of bo ta sinti cu toch lo bo desea un evaluacion, bay busca e verwijsbrief. Boso ta welkom pa bin cerca mi y tambe vooral di locual m'a experiencia, si bo yu ta cana riba su tenchi, please haci algo. E no ta algo cu lo kita ora e bira grandi. Definitely esey tambe ta algo cu mester zorg pa check si por ta e no tin un otro factor cu ta causando e canamento riba tenchi of por ehempel e Achillespeesnan ta verkort tambe ta common. Hopi interesante esaki. E den un nota diferente en conexion cu Dia Internacional di Derecho di Mucha, bou guia di hefe di ambulansa Liberato Hoek, hunto cu departamentonan Polis, Ambulans, Brandweer y bra a organisa un Super Hero Day unda departamentonan aki a bishita diferente scolnan aki na Aruba. Aki muchanan por a mira nan super heroe favorito, baila, saca potret y mucho mas. Liberato Hoek y e Lilian Rasmijn di polis ta elabora riba e dia special aki pa nos muchanan. Esaki ta di sinku aña ku nos ta hasiendo esaki konhuntamente ku polis i brandweer i awe tambe nos tin huntu ku nos Bureau Rampenbestrijding i Kustwacht i pa un ratu tambe nos ta tin e helikòpter. Esaki nan ta departamento ku normalmente durante e aña kaba nos ta bishita skolnan pero nos kier hasi esaki awe na un forma diferente mirando ku djadomingo awor ta dia di mucha anto nos kier a duna bek na muchanan dos algo di e departamento di e personalnan aki ku ta hasi esaki boluntariamente. Mi no por keda sin gradisí nos direktor, dòkter Reinhard, ku fe day one a para tras di e proyekto aki i asina tambe tur e otro departamentonan i tambe otro instansianan ku ta yuda nos esaki. Era boso sa caba esaki ta Liberato su baby. E ta un proyecto di cinco aña caba no unda cu semper mane ke yama nos ta penden caba pa doet mee y no unda cu e biaha aki un biaha mas nos tin un motor, nos tin nos auto polis y nos tin un par di nos cu tambe a marca un paso akinan. Pero e ta un dia bunita, ora cu ta e dia internacional di dia 20 di derecho di mucha, nos ta ey pa proteha nos yunan, tur mucha cu tin nos ta ey pa proteha nan. Ban sigui celebra y keda tira un bista riba nos yunan. Bo wak e aña aki helikòpter a kompañá boso tambe na diferente skol? Sí, asina m'a ripará. Nos koleganan tambe disidí wak nos di kuida nos di haltu. Dus e ta algu hopi leuk i bo ta wak e muchanan ta gusta un mundu. Ke mi hermana su bisa nos ta balia malo pasa bon, e muchanan kon tal ku nan ta kontento. Masha masha great mes esey tawata. Nos ta continua cu mucho mas. Voice of America tin un relato pa nos. Despues di eleccion intermedio na Merca, y e ta duna un impresion di e hispano nobo den Congreso. Nan ta den e Capitolio na januari otro aña. Ta parce cu nan tin un periodonan comun, anke nan ta representa perspectivanan diferente. Esaki ta un radiografia di e periodonan legislativo di hispanonan nobo den e Congreso di Merca. A dos semanas después de las elecciones legislativas en Estados Unidos, ya se conocen las nuevas caras hispanas que llegan al Capitolio en Washington. El Partido Demócrata recibe a nueve de estos nuevos legisladores, quienes tendrán como prioridad la reforma migratoria y el tema del empleo. Para la nueva representante de Illinois, Delia Ramírez, el tema de DACA tiene un significado personal. Mira, para mí cuando corrí para el Congreso fue personal. Mi esposo es DACA. Soy la única miembro que está entrando al Congreso donde su familia tiene a alguien indocumentado, mi esposo. Maxwell Frost, por Florida y de herencia cubana, marcó un hito en el Congreso al llegar como el representante más joven. A sus 25 años quiere ser la voz de las nuevas generaciones. Sí, acabar con la violencia armada, yo quiero arreglar el sistema de inmigración en este país y hacer que cada persona tiene dinero para pagar renta, medicina, por cada familia, especially ahí en Florida. En el ala republicana, Juan Ciscomani por Arizona, Mónica de la Cruz por Texas y Ana Paulina Luna por Florida son los nuevos rostros latinos que llegan a Washington en la nueva legislatura de la Cámara Baja que comienza en enero del 2023. Dijeron que éramos racistas porque queríamos seguridad fronteriza, porque queríamos proteger a nuestras familias del fentanilo, de las drogas y el tráfico sexual. En Washington, también algunos legisladores republicanos aseguraron que el sistema migratorio de Estados Unidos será uno de los principales focos de su trabajo el próximo año. Pese a la coincidencia de prioridades, la oposición de perspectivas frente al mismo tema promete candentes debates entre los nuevos rostros hispanos del Capitolio. Desde Washington, Divalicet Cash, Voz de América. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. I pa nos wak kiko ta kiko di nos tempo, Meteo ta informa nos awe 21 di november ku no tin ningun tempo tropikal signifikante, tampoko no tin ningun ola tropikal den desaroyo na e momento aki den Atlantiko i tampoko den Karibe, mientras ku e temporada di horkan ta yegando poko poko na su final fin di e luna aki 30 di november. Pa loke ta lamá i Karibe e region lokal, humedat den region ta limitá i esaki ta tene ku nos tempo generalmente lo keda seko. Sin embargo, den oranan di awe meinta, temporalmente hopi nubia lo forma i lo produsí un yobida pasahero i di durashon kòrtiku, segun e modelo di satélite ku nos por a wak, ku ta entre diesunor ku tres or di awe tardi nos por tin aki aya un tiki yobida. Sobrá di e dia lo keda generalmente seko. E próksimo dianan tin un disturbio n'e nivelnan mas abou n'e momento aki den atmósfera ku ta hasi ku e parti oost i oost di Karibe lo trese basta humedat den nos region i por indusí algun yobida den nos region lokalmente. Si nos tira un bista riba e parti di e satélite ku nos ta wak aki, n'e momento aki tin hopi preshon halto, tin dos preshon halto den Atlántiko ku ta hasi ku nos tin un super bon tempo n'e momento aki. I esei ta hasi ku nos tin, nos ta gosa di un tremendo dia di solo i e humedat ta medio rond di 70%, e ta hasi ku e dia ta ta basta fresco, danki Dios ku nos tin e bientu ku ta suplando. Kondishon di lamá ta moderá, lokalmente poko bruto na e partinan oost noordwest ku olanan entre kuater a shete i lokalmente ta bira ocho pia. Un aviso pa bote chikito pa e parti oost i noordwest di lamá ta na vigor te na un próksimo aviso. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo, ya kaba nos bishitantenan ta seka nos, nos mainta ta kontinuá djis ora nos ta bèk. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempu, pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida i awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hep bo Wel ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Nos ta kla i nos ta bek pa asina ki nos bai ku nos invitadonan. E parti invitado un biaha mas si ta wobo ta join nos, permití mi desea bo un biaha mas un bon dia, un bon siman pa bo. Si bo a kumpli un aña mas di bida awe, masha masha pabien. Hopi hopi mas aña di bida ku Dios drama e bendishon pa esaki hunto ku bo famia, koleganan, amistades por selebrá esaki na grandi. Nos ta bay continua, nos prome invitadonan awe ta di un preparacion di un campeonato cu ta bay tuma lugar di softball y nos ta conversando cu Zuli cu ta banda mi y tambe mi amigo Andres cu tambe ta hunto cu nos pa nos por conversa un poco riba e deporte aki di softball cu ta masha gusta tambe aki na Aruba. Bon dia Zuli, bon bini den e programa y tambe na abo Andres. Bon dia Ivan, danki. Bon dia Aruba. Con ta bay? Bon, cansá pero no sei. Cansá, ta hoy dia, ta hoy siman a habri. Awor siman a habri, berdad, berdad, pero nos falta hopi pa bay. Falta hopi pa bay. Conta un tiki di e preparacionnan cu boso ta haciendo. Wel, mi ta presidente di Aruba Softball Bond. Manera ta bisa prome bia un dama grandi, dus algo nobo. Damanan ta tomando. Damanan tomando poder, dus. Poder tur caminda. Claro. Pero e ta bini bon, algo nobo, ya nobo, no net nobo pa mi, pero den e presidencia cu mi ta andando awo kinan necesita algo nobo. Nos ta bezig, nos campeonato caba ta andando, ta cabando proximamente prome siman di december nos ta wak pa e caba. Awe yobe ta stroba nos un tiki riba veld y nos ta bezig tambe cu nos seleccion di damas cu ta preparando pa maart pa nan bay competi den e islanan di Caribe, dies isla, e ta yama ICAS. Djenana bo ta sigui bay, si bo gana e dena bo ta gana oro, e nan bo ta haña un pas pa sigui y ora bo ta bay Centro Juegos Americano y Panamericano Juegos. Dus e ta bira algo hopi bon despues di dos aña cu nos ta para. Letterlijk dos aña nos cu softball a hayele basta pisa, dus nos no por haci nada. E ora nos a bin ta riba otro riba man pa haci e aña ke un campeonato pa nos por forma un seleccion y pa nos bay representa bek Aruba den exterior cu nos stima, nos gusta haci tambe pa e atletanan mas tanto. Claro, claro. Laga nos tende un tiki di Andres. Andres, bo parti den e organisacion? Mi ta secretario di e federacion y mi ta yuda especialmente riba tereno den organisacion, traha schedule, sa, pero lo demas ta Zuleika ta haci e contactonan. Pero mi Zulaika como presidente, como hende muhe den e organisacion, bo experiencianan cu esaki a traves di hopi aña. Si, mi tin ta haciendo hopi aña caba, mi tin basta, varios aña caba mi ta yuda Andy. Eigenlijk prome cu mi a bira miembro oficial di e federacion, mi tabata yuda caba. Anto awo, bon, mi sa awo mi tin ocho aña ta yuda Bond. Dus ku esaki ta bai bira di ocho di nue of di nuebe aña. Mi no ta kòrda sigur sigur pero den e kareda nan si komo ofisialmente. Hopi bon, hopi bon. I kon bo ta mira e perspektivanan pa ku e deporte? E ta bayendo bon bon. Bo tin ku bisa grasias na e koperashon ku nos ta haya di e ekiponan. Tin ora nan ta nan ta hasi fastioso bo sa pero pero mi ta komprondé pasobra bo ke ta al tanto di di loke di desaroyonan. Pero hopi biaha bo no por Kibra kosnan ku bo, por ehèmpel den e awasero ta stroba hopi, nan kier hunga pero awa ta stroba, bo no por hunga, bo no por, e vèlt ta bira moli, e ta bira un peliger pa e hungadornan, sliding ta ta por okashoná kibramentu di pia, ki kosnan, anto esei no no ta no ta bon pa nan tampoko. Pero nos ta hasi nos bèst i papiando ku nan, bo sa hopi bo tin ku papia, bo tin ku papia hopi I no fada, manera mi ta bisa nan meskos ku na kas, bo no mester fada di papia. Bo mester. Kuantu tim nos tin awor aki ofisial den boso bond? Segun mi ekiponan ta diestres ekipo, no? Total, si, por ejemplo, tin sinku den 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 doble A maskulino, nos tin A doble A maskulino i A klas maskulino, tur dos tin sinku, eigenlijk seis timnan kai afó, anto nos tin den ekipo femeninonan si nos tin solamente tres, entonces mi ta haña ta un poko lastima. Sí, ta un poco poco. Como presidente awor, como un hende muher na timon di e organisacion awor, con bo ta bay motiva pa asina aki nos por tin mas di nos damanan participando cu e deporte? Wel, nos tin par di planesnan cu e presidente prome a laga, dus nos ta sigui cu su planesnan cu nan e tini drenta scol bek cu nan a yega y haci bas tempo sa mi mes a yuda riba veld, nos ke bin bek esey y haya no ayudo tambe djafo. Dus nos danki Dios bo ta mi ta travel mi a travel dos biaha kaba y bo ta wak tambe ku nan ke yuda bo duna bo mas experiencia den e bida kinan di softball y pa nos yega e hubentutnan bek ta berdad manera ta bisa Andres a kai bisa nos tin tres damas so tres team di damas so ku ta fastioso pero poko poko nan ta aserka bo mi haya un otro team ku a aserka nos mi tin ku bai sinta ku nan pa bisa nan pa otro aña nan bini nos ta bai tin yu diesinku yu diesshete nos ta bai keda subi y Damasnan grandi. Otro aña trobe softball ta draai kumsa draai bek manera mester ta. Nos tin kaba pasa Guatemala wokinanan un klasifikashon i anos ta bai buska nos klasifikashon pa nos por sigui tambe. Despues otro aña Aruba ta bai tene basta bon ku softball e damasnan i tambe den kabayeros nos ta wak pa nan tambe. Kon e klasifikashon ke ta bai tuma luga? E klasifikashon ke ta bai tuma luga loke nos a hasi biaha kinanan Nos a disidí islanan, nos ta dies isla, habla ingles, anto nos a disidí ku nos ta bai hasi nos torneo apart ku yama ICAS. Si mi bai den e historia di ICAS, ICAS a wòrdu lantá dor di e minister awor kinana, Andy Cruz i Chipen Chirino i tambe di meneer Don Poort. Nan a bin ku e ICAS Pakiko nan ta bisa pasobra nos ta islanan rond di habla inglesa, laga nos kompetí i e ta un tiki mas fásil tambe pa nos por sigui kana bai ariba. Anterior nos a bisa nos a bin bèk ku nel. De lasto ku ta ta na Bahamas, mi no ta kòrda e aña ègt ègt, Aruba a haña oro. Pa di nana Aruba sigui bai, nos a bai San Domingo, pa ya nos no ta ta bon getrain tampoko, bo sa Aruba ta kambia, muchanan grandi ta bai, yòngnan ta bin, dus Aruba ta skòmel. Na e nanan Kòrsou a saka nos for di e lista, nan a sigui. Esaki wak nan trobe nos ta bai bèk na sero pa nos sigui bin kana bin ariba, esei nos ta bai hasi. Dus ta bira dies isla kompetitivo ku nos tin ku bai bringa pa saka e ora i mantené ora den ICAS. So Aruba tin su ora den. Esei nos ta bai hasi nos lucha, mi ta kontento ku nos selekshon, nan ta bezig ta train, dus papia no open nan pasobra mi tin nos a hinka biaha kinanan, esunnan ku a yega bai kaba den selekshon I nos tin ki mucha na yòn. Dus nos ta combine Claro, es un hunto. balance. Sí, pasobra manera mi ta bisa mi vision ta otro, no otro, mi ta keda ku mas o menos di Andy tambe, pero bo ta pensa na un otro manera i komo hende muhé bo ta skucha mas, mi no na rikonde hende hòmber, na rikonde hende hòmber, pasobra mi ta tin un bon mentor, mi ta tin dos bon mentor ku ta Andy i i Chipeng, ku danki na nan mi ta sinta tambe ki nan, un mentor ku tur dia mi ta bisa, Chipeng tabatin ku sigui guia mi. Pasobra e ta algo mane mane ku Andres kai bisa, konstantemente nan ta yama bo, ey kon kos ta, mi ta topa nan di supermerkado bisa ku mi, mi ta mane, ki ora mi tin rust? Ki ora mi tin rust? Pero ya, e ta algo bunita, mi tin mi a kohe basta eksperensia tambe a base di esakinan, bai kongresonan afó, mi bai Panama aña pasá, hende ku sa manda mi kama mi touch base riba esakinan, i e aña ke mi bai te Taipei, mi bai kongreso mundial, ku ta 144 paisnan huntu rònt di mundu i nan trobe nos ta bole kis e presidente ku tin ku bole bai pa kuatro aña. Mi ta hopi gradesido si na e presidente di Panamericano ku ta Tommy Velasquez ku mi ta hopi hopi bon kuné. E ta guiña mi, su ta bisa mi, bo ta nobo, bo ta hende muhé, preshonnan tin ku bo pisa, dus e ta guiña mi dia dia nos ta basic, nos ta touch kiko ta pasando tur eseinan. Pero ta bay bon. Sí, sí, ta contento di tende esey. Andres, biniendo bek e seleccion preparando, nos mester di mas ekipo, manera cu bosan ta señala. Tin biaha pa traha un campeonato den tres team ta un tiki dificil. E campeonato kisas ta bira mas cortico, pero e rotacion ta asina hopi. Bo ta bisa si bo tin cuatro, bo ta bisa ok, bo por manage y traha un bon tabla di wega. Pero Tres team den hende muher ta Cuatro ta un tiki mas, so e no ta mucho mas. No, e no ta mucho mas, pero mi ke e ta mihó ku tres e ora ei kon bo ta hinka ei. Especialmente despues di pandemia el a bira mas dificil, no? Pasobra manera bo ta bisa nos ta limita na cantidad di hungadó. Anto bo ke traha tòg lo mehor ku bo ku ta posibel. Nos ta tin hasta manera Mi ta bisa kibra regla, nos ta despensá nan sierto reglanan, por ehèmpel ku si bo ta no ta partisipá na e kampionato pasobra tin e tim, nos ta tin kuater tim, un tim na kai afó, pero e hungadónan ei no nan nan por hasi uso di nan, i nos tambe. I te awor aki Dios grasia e ta bayendo bon, e no ta bayendo malo. Tempu di mi tempu, mi bisa bai bek na añanan setenta i piko ku mi a kuminsá hunga beisbòl e tempu ei, Little League ballpark a habri na Dakota einan. Nos a drenta beisbòl dor di hunga ku nan yama e bali lona, bali tènis na skol. Bo sa e maestro di skol e tempu ei ta motivá bo ban hunga ku bala. Anto Einan e smak ta drenta. Awor, kon boso ta hasi esaki atrobe? Involukrá e muchanan di skol den e deporte pa asina ki nan haña smak i kisas e ora e subi pa un tim òf pa un ekipo. Nos tin un nadeel, no? Pasobra nos ta, manera bo ta bisa, nos ta fomentá e muchanan, duna nan, duna nan e smak pa nan motivá nan pa nan bin bin hunga. Pero ora ku nan kaba ku nan skol, nos ta pèrdè nan. Mayoria ta bai afó. Esei ta e desventaha ku anos tin, mientras ku e otro paisnan nan ta keda, klaro, mi tambe ta, mi tambe ta bin di skol, dus mi sa ku pa mi skol ta hopi importante. Anto, ku yama, ora ku na otro kamindanan, na otro islanan tin nan mesun skolnan ku nan ta sigui, nan ta sigui prepará, kimen nan no ta pèrdè hungadónan, nan hungadónan ta yega diesshete, diesocho aña, binti aña, ainda nan tin nan. Anos, diesseis, diesshete aña, nos ta pèrdè hopi nos hungadónan. Vooral e damas, e damas nan ta hunga softball, mucha hombernan ta baseball ta perde nan pasobra nan ta bai studia. Claro. Bo ta bon tin nan mas. Awor nos tin universidad, Dios gracia, pero hopi bia ora cu nan ta na universidad, interes ta cay, nan no ke hungele mas, e ta risico, mi sa, mi ta ripara ke ta cay, mi conoce varios mucha cu ta bai, ami tin mana mucha pasobra. Mi mester duna nan les, pero ku yama, bo ta wak nan a stop, nan a gewoon laga e deporte para un banda. Mi ta haña hopi yama, bon, hopi talento ta bai pèrdí asina. Komo presidente? Awel, manera Andres a bisa ta asina ta, nos tin, nos ta pèrdè nan, dus mas an den damas, mayoria tur ta buska un, un, komo ta bisa, sigui buska nan futuro ayafó. Tin ta keda tòg, mi tin un òf dos ku a keda tòg den e bida di sòftbòl, nan a buska scout na Merka, nan a bai college, mi tin un ta bayendo tambe ta kasi kla, asina, pero manera Andres a bisa nos ta pèrdè nan, nos ta pèrdè nan si un dia kere, por ta prome mi ser mi hopi mi ta yòn ainda, nos por haya tambe manera un un skol aki na nan Laga e muchanan sigui studia kinan dje kinan tambe nan por keda, nan por sigui desaroyá mes na Aruba i algo asina. Pero e ta tiki difícil, pero E ta tiki difícil, si. Manera ta bisa nos por tambe. E ta e ta asina, pero e ta bai, e ta bai. Mi ta mira bo ku un de balanan aki, e balanan aki ta kambia di koló awendia, nan ta, nan tin un koló, e koló asina ta un koló mas visibel a base di téknikanan ku a demostrá esaki. Kon e kambio aki a bini di. Un bala blanco tradicional pa e bala berde. Hopi historia mi no sa di e bala si di cu la cambia la barber mi sa si cu ta mas vision bo ta wak e mas lihe cu a distancia di softball pa picheo ta hopi mas cortico cu baseball. No mande dus e distancia nan ta bula sa kele windmill dus e ora pa vision pa e bateador y e catcher mas tanto tambe. Claro. Bo tin cu wak e bala. Un bala cu bo no ta yena na Aruba. Mi a bin pa aña pa Xiomara, pero ya bo ta Xiomara para su regalo. Saludo pa Xiomara, by the way. Um, eigenlijk, um, e no ta, bo no ta in Aruba, e ta bin special di China. Um, tora si bo ta e minister su firma ahí atras. Dus bo ta wak i Heineken ku ta sponsor nos e bala. Dus mi ta entrega bo, pabo ku Xiomara, mi sa kon bo sa bai No partido, sa hunga pero bala. no sa hunga bala kitera. No, mi ta, mi ta sòrg pa yega sega. Is dus algo hopi bunita i bo ta met haya e stempel nos di Aruba Softball Bond. Hopi bon, hopi bon. No, manda. Tremendo. Pa mi ta un placer di a conoce bosonan den e meneer Andres mi conoce hopi aña caba den den cuenta di maestro di school pero abos tambe como e dama na timon na e momento aki hopi hopi exito y nos ta spera cu nos por sigui tende di bosonan pasobra aki nos por sigui motiva pasobra tipo di bini dilanti papia di dje ta yuda hopi pa promove e deporte y sa na unda e cosnan ta bay robes cu por drecha nan. Corecto, corecto. Masha danki. Ya, ban wak cuanto be sigui. Otra vez atrobe tin un reto basta grandi pa nos mes como bestuur tambe. Nos tin hopi cu pa cambia y pa motiva e muchanan pa bin bek den e deporte kinan. Ta un deporte cu nos no ta haya, ban bisa practicamente sponsor asina asina. Nos ta worde subsidia door di SSA, manera bo keda menos mester ta entrega nos jaarrekening pa sigui asina y ta nan ta duna nos e budget cu nos por bisa djesey nos por traha nos campeonato y nos por bay biaha tambe. No ta facil pa nos di softball, nos ta un di e a base base banda di baseball tambe, dus pa haya sponsor ta diki dificil pa nos, pero nos ta purba haci the best out of it. Pa nos sigui bai dilanti ku e deporte. Un deporte ku nos no por laga muri. E ta un deporte bunita riba su mes. I ora bo bai abou i afonan e muchanan atletanan mes nan por papia riba dje ku nan ta ser konosí ku otro atletanan i nan ta haya mas konosementu di e weganan kinan. Dus ban wak ku ta bai sigui pa binti 23 ku kampionato ku ta bai kuminsá bèk na mei. Pasobra kinan nos ta finalisando pa na mei nos kuminsá i spera nos haya mas tim pa join Sigur, nos. sigur. Nos ta warda bosonan sigur den Claro otro ku si, aña ku nos ta poder bin di bèk. Dios pa nos por papia mas di Si, esaki. claro. Andres, hopi, Mi hopi kier danki. djis bisa algo prome ku nos bai. Den futuro beisbòl ku sòftbòl pasobra tur hopi mayoria parti di mundo ta asina kaba no. E federashon ta kon yam'e atrobe? WSBC? W, dus World Softball and Baseball Confederation. Confederation. Fantástiko. Dus e ta bai bira uno. Nos ta bek djis aki rato ku mucho mas den Nos Mainta. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos ta kla! Aruba, abo ta kla? Aruba Kaiso en Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali diesnuebe di november den Centro di Bario Playa Pabou y e di tres anochi lo ta bintiseis di november den Centro di Bario Brasil! Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. E hey, e pre-finals di Kaiso en Soca Monarch lo tembla bo bario! Dianan diesdos, diesnuebe y bintiseis di november. Kumpra bo ticket via pay dot away òf na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di sinkuenta florin y ticket pa kada un anochi lo ta solamente binti florin. So people get ready, it's the Kaiso and Soca Monarch Pre-Finals y den bario, here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Presented by Aruba Bank, Balashi Brouwerij, Setar NV, Stichting Musica en Elite Productions. Ok, nos ta back pa nos continua cu nos programa Awe Mainta, Nos Mainta. Mi ta spera cu bo ta gozando di esaki. Pa nos un placer di por trece tur e informacionnan rond esaki, hunto cu nos invitadonan cu ta conta nos nan storia. Hunto mi, hunto cu mi, mi tin awe e miembronan di Methodist, Methodist Church. Nos ta papiando cu Valerie y nos tin Pastor Kelvin. Good morning. Good morning. You are guest, so we got to start right with you first. Yes. Give us a blessing. Yes, pray. Yeah. We pray, Lord God, we thank you for this new day and for your blessings upon us. Thank you for this opportunity we have to share with our people the things that concerns us, especially as it relates to feeding those who are in need. Guide us even now as we share together, and in all that we do, may we bring you honor and glory. Amen. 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 Ki bunita pa nos kuminsá e dia aki ku un bunita orashon manera semper ora bo lanta mainta e promé ku bo ta hasi ta un orashon i awe en atrobe nos ta kontinuá ku e parti aki pasobra nan ta trahando rekodando fondonan auctions pa asina ki yega na fondonan nesesario pa nan por sigui alimentá nos muchanan ku tin mester di esaki. Esaki nos ta kombersá un rato ku Valerie. Valerie kon ta bayendo? Bon danki. Bon bini den e programa y bia pasa nos a sera conoci cu e henter e organisacion mas o menos trahando riba esaki y awor aki nos ta pa sigui. Si, si, claro. E programa di Meals on Wheels, e fundacion aki, ta existi 54 aña e aña aki. Ora nan a cuminsa e no tabata dje grandi ei, ta djis un par di hende so tabata haña e cuminda un bia pa siman. Pero na mata nos ta sigui, anto wak e nesesidat mas grandi tur dia, awor nos a yega pa duna dos bia pa siman. Dus tur djamars i djabièrnè nos ta sorry nos ta kushiná i parti e kuminda diferente kasnan. Nos ta bai dje leu Te Sabana Basora Pos Chikito. Mas leu nos no por permiti pasobra e fondonan no ta yega. Anto esey ta nos ta cushinando e mesun dia tur cuminda ta wordo prepara, e ta wordo pone den su box anto e ta wordo distribui. Pero awor nos a yega cu ya mas a mas hende Tur luna bo ta haña mas. Mas hende ta bin Sí, aserka. sí, ta social werkster, ta asistent di dokter, ta family ta pidi. Anto bo mes sa e fondonan E no ta. fondonan sí no ta krese. E no ta krese. Tur siman. E hendenan ta krese, pero e fondonan no ta krese. Exacto. Anto e kos mas importante ku nos ta falta awor ta un vehíkulo. Un vèn pa hiba pasobra e vèn ku nos tabata tin a daña por kompleto. Dus esei no ta funshoná mas. Dus nos ta usando e bùs di misa. Awor bo mes ta den un bùs pa bo bai hiba kuminda. E no ta adekuá. E no ta adekuá. Dus mas tantu nos ta buskando fondo pa nos por haña un Vehículo, un vèn mas adekuá pa nos parti e kuminda. Meals on Wheels no ta un fundashon ku no ta konosí na Aruba. Mi ke sa pa awor tur hende konosé Meals on Wheels. Anto antes nos tabata haña mas fondo, pero mesa tur caminda ta pidi fondonan awor, dus el a cuminsa bira menos. Asina ta e miembronan mes di misa mes ta duna nan donacion y aki aya nos ta haña Let's go to Pastor. Pastor, tell me a little bit of your, your participation in this organization. Actually, it is something that is have been funded for some 54 years by the church, but supported by its membership and the community. And insofar as I head the church, then I would have to be engaged for consultation. When they are short on funds, they're going to say, church, not enough funds are coming in, so you need to jump in and to find extra funds. So the sum total of that would be we making sure that the kitchen is always maintained, ensure that funding is there, to ensure that we are able to arrange mobility. So, but they are managed by this committee coordinated by Valerie. And so therefore they do their thing. And the church will make sure that we can keep them going. You need, okay, here it is, that sort of thing. Wow. Yeah. Oh, it's great. It's great. And how you get the children to know where you need, where is need, because we are all in need. Our children, our, we passing through the pandemic, and that make things worse. But you're getting a lot. Yeah. Basically, Meals on Wheels have been well known. I say 54 years is a long time. It is well known by most, but we also use as much of media. And thanks, therefore, to Tele Aruba for being a part of this information sharing. And other media houses have played their part in it. Our membership would share as well by word of mouth, and they will also use whatever means they can to do this as well. We also have a Facebook page, and so we get the word out because every month we ask our members to contribute, to make a special offering. So it's a household name, and people outside of the church, not just for church members, who will come to Meals on Wheels. Social worker knows that it's there, so for pandemic they know, so then they will say, can you take? Can you accept more? And that sort of thing. Who is doing the cooking? Ah. That's Valerie, perhaps? Valerie is doing No, the no, cooking? no. I do the shopping. Ah, the shopping. I do the shopping, and so I make a menu for the whole month, and then I shop accordingly. We have two brothers from the church, two members of the church, who do the cooking. They're not professional cooks, but they cook, and they know how to cook. They know how to cook. So they do the cooking. So they would come, one And would the come best in part like is early in the morning Start and early in the morning. Start cooking, because we cook everything that same day. We do everything fresh cooked. We don't take food or anything from anywhere. We cook there. What does it cost every day? Well, To we put two meals per week. Yeah. And what does it cost for two meals every week? Two meals every week at the At this moment. Where, yes, at the where prices are now, it's somewhere between the five, 600 guilders. Weekly. Weekly, yeah. To serve, we have about 180 something people. No, sorry, we have 84 recipients, but twice a week, that's 160 something persons. And they have to keep doing this every week. Every week, every week, every week. You can have an, a week, sorry, this week we can No, make it. No, we You can't do that. That will be a disaster because the people are really sitting at their door waiting, Waiting. For the food. They're sitting at their door, literally sitting at their door waiting for the food. You can't just imagine. I can't imagine. I No, can't you can't imagine imagine. if the island at the moment is in this situation. Yes, it is. It is. It is. Before I started Meals on Wheels, I could not imagine either. But now that I'm in it, that I go sometimes when they go to deliver the food, I go with them and I see the situation of the people. I say, wow, is this Aruba? I What, can't believe what is it. the, the worst story that touched you? The worst story that touched me is that we reach by a house and they don't have any water, they don't have any light, they don't have anything. And then they will say, you know, I didn't eat food since Tuesday, maybe if you go on a Friday. I didn't eat anything since Tuesday. I just had maybe a sandwich, you know. And then they really just had a sandwich. So it's really that people are in need. We just cannot imagine, but people are in need. Pastor, you are doing service here. You are from the island? No, You live I am here? originally from Antigua, Barbuda. From Antigua, Barbuda. Yes, but um, the, the church is region wide. Throughout the Caribbean, where the church exists, um, we are present and we are itinerant so that we could be stationed from one island to the next. next, right. So this is my station at the moment until the church decides you need to go somewhere else, you know. So I've been here since 2019 as a result of my present um, assignment. What impacted you most? I, I think what, what impacts me is the whole question of the needs, as mentioned, and the fact that we have been able to meet them as much as we could. One of the things that um, we found very heartbreaking was during the pandemic and social worker calling, more people need, more, More people need, but you only have limited funds. Yeah. And even then, we said, well, oh boy, we can't take any more. And said, okay, can you take this one more? We said, okay, one more, two more, three more. And that's how it went up. So um, the, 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 the extent of the need, but heartened by the fact that at least we can meet this much. Yeah. And knowing that by the grace of God, somebody is picking up a slack someplace. As well. Exactly. And um, the fact that we have been going for some 54 years, by the grace of God, um, it's a good feeling, but we give God glory and we are happy when somebody smiles when they receive their food. Um, if you talk about these two days in a week, if at all a day comes, um, maybe public holiday or something else, we say, okay, well, we will give you food. It's not possible today, but tomorrow, the day before. So there are always two days, even when one day is not possible, when we do it another. So you always will have those two, tho- those two days. Pastor, thank you very much uh, to be Yes. here, the present, to share this love with us all, uh, televidentenan. Y, y tambe uh, Valerie, hopi hopi danki pa loke bo ta hasi. Y ku Papa Dios sigui guia y iluminá boso. Ku Dios su poder. We have to close, we have very short. Um, just to share um, how people can contribute Yeah. to Meals on Wheels, Yeah. it's the Aruba Bank. Aruba Bank. The name, Aruba Methodist Church Foundation. Account number 2019966. 2019966. And make a note, Meals on Wheels. Meals on Wheels. Hopi hopi danki, okay? Yeah. Nos ta back djis aki rato ku hopi mas storia pa konta. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pinche kabes. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, eliminá olornan desagradabel y agregá mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Collection, obtenibel na bo supermercado preferi. Abo tin un talento pa make-up? Wèl, esaki ta bo oportunidat pa demostrá kon bunita bo ta make-up i haña e chèns di gana premionan atraktivo di Wow Kosmétika. Kon pa partisipá ta masha fásil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registrá i lo bo tin e oportunidat di demostrá den magia di Pasco bo soft glam look, cual ta un look simpel, y full glam look, cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? Y nos ta back pa asina ki nos a continua cu bo cu mucho mas. No lubida cu tin e app di Tele Aruba. Bay riba e site, sea Google Store of Play Store, bo ta baha e app di Tele Aruba pa asina ki si un momento of otro bo tin cu sali, bo por sigui e weganan di futbol cu ta andando na e momento aki via e app y tur otro programanan cu Tele Aruba tin pa presenta bo, sea riba canal 23 of riba canal 13. Continuando cu e programa awe mainta nos ta drenta un tiki den farandula pasobra nos tin awe e bonita dama aki sinta bani mi cu su nomber ta Esther. Con bai Esther? Bon dia y ba surprise ba surprise nos aki cu un un persona cu ta asina aki bin presenta un video clip. Great hom. Esther, contame un tiki di bo storia. Si, bon dia. Masha masha danki pa e oportunidad cu mi por ta kinan hunto cu bosonan y tur televidentenan tambe. E cancion cu mi a caba di saca ta eigenlijk mi prome cantica cu mi mes a compone, cu mi a saca riba shete di november, anto e ta titula Mi lo wak e bek. Anto e cantica aki ta inspira eigenlijk, mi a worde inspira door cu mi tata a fayece aña pasa di covid. Anto e letranan aki mi a ponele, dus of ya, mi sentimentonan a converti den letranan, anto esaki boso lo bay wak awe mainta Pero tambe. bo tabata canta caba prome esaki? Si, mi tabata canta den algun grupo manera di Gaita Fortaleza, pero esey tabata basta tempo pasa. Mi a yegi participa den algun conciertonan gospel tambe, pero pa un tempo largo mi tabata bezig cu Ya, mi trabou ku ta, mi a studia bedrijfseconomie, dus okay. mi ta traha den oficina, dus tras di computer. Cifra, cifra. Sí. Pero semper mi ta sinti, dus ora mi ta na trabou mes, mi ta sinti, mi ta haya melodianan, kantikanan, anto mi ta sinti manera e pasion, no, pa e músika. Mm -hmm. I um, mi a disidí ku mi kier kuminsá bèk, no? Dus ku, ku mi Laga mi puntra bo esaki, eh, no ta un pregunta komun, pero Bo disidí di kuminsá bèk òf bo bo papa den felis memoria ta inspirando bo tene mi yu mi sa ku bo tin e talento pero bo no tin tempu p'e ban sak'é afó. Sí, eigenlijk semper mi tata ta ta motivá mi. Ta wak? Sí, eigenlijk sí, e ta manera mi manera ta bisa mi promé fan. Pasobra ora ku mi bai wak bèk algun videonan Dus riba YouTube mes, mi ta wak mi tata comment, dus tin bia mi no ta sa mes ke el a comenta. Imagina bo. Anto mi ta mane wow. Dus mi ta wak e video y mi ta wak el a comenta y mi ta mane wow. Dus mi tata e ta e ta e semper a support mi y semper e tabata kier esaki pa mi tambe pa mi sigui den esaki, dus den e cantamento. Un cancion hopi bia nan ta bisa hopi bia musica y Canto ta un idioma universal. Tin hopi bia bo no mester comprende kico nan ta canta, pero scuchando e melodia, scuchando e mensahe con bo ta bay, hopi bia ta hiba bo. Kico en principio ta e inspiracion mas bunita y di e storia di e cancion aki? Pasobra e ta bay sigui motiva otro, e ta bay sigui informa y consola, den caso aki, otro hendenan cu tin mester di e mensahe cu bo ta bay duna. Correcto. Wel, e cantica aki, e titulo ta Mi lo wak e bek y mi a skibiele a dedica na mi tata, pero no solamente na e, pero na tur esnan cu a bay prome cu nos. Y den e cantica aki mi ta papia tocante di algun conversacionnan cu mi ta tin cu mi tata, un par di siman prome cu el a bay. Hopi bia mi ta yama mi tata, mi ta bisa, papi, cierto cosnan ta molestia mi. Anto e ta bisa mi. Mi no preocupa ki cosnan e nan por dona, dus si un hurt, un persona hurt mi ta pasa lubida con e nan, paso bida ya ta bai lihe, no? Ta bai lihe. E ta pasa lihe, dus nos tin cu make the best out of it, anto den e cantica mi mi a incorpora esey. Anto e ta un mensahe cu mi kier laga eigen pa Aruba tambe y pa tur esnan cu scuchele cu ban para keto un momento y refleha riba nos bida y wak kico ta importante. Y tambe pa nos balora nos sernan kerí, nos amistadnan, pasobra un dia bo t'ei y un dia bo no t'ei. Exactamente. So. Exactamente. Hopi bunita esaki ta. Bo tin algun hendenan cu ke gradeci prome cu nos bay pasa e video pa nos tur bay wak e? Si, mi tin primeramente na Dios pa e e salud, pa e e oportunidad cu mi por a biri riba e mundo aki y pa e talento cu el a duna mi, pa e tata cu el a duna mi. Y tambe mi kier a gradici tambe bosonan tambe pa e oportunidad y tur esnan cu ta scuchando tambe ora akinan. Tambe mi kier gradici mi casa cu ta support mi semper, tambe Michael Lugo cu a produci mi cantica, Miguel Genser caminda cu mi a graba den su studio mi bos, Johnny Cruz cu a yuda mi tambe cu e areglo. Si, mi ruman muhe Bex cu a yuda mi asina hopi bon, e Levi Herman di Povi Tree cu a traha e videoclip cu ta super bunita, e actornan. Graba aki na Aruba mes? Na Aruba, si. Ok. Ki ta e panorama cu bo a usa? Tin diferente, tin diferente. Nos tin de naturalesa, nos tin, oh mi tin cu menciona Butterfly Farm tambe. Masha danki na nan. Famia Giron Kelkboom tambe cu a habri nan cas pa mi por a graba tambe. Hopi bunita esaki ta un bunita mensahe cu bo ta bay ta interpretando den e videoclip ki cu nos ta bay wak dentro di algun seconde, pero un bia mas di parti nos di nos mainta sigur sigur hopi danki pa comparti nos cu nos e talento aki cu bo tin y mi ta spera desde awe padilanti Nos lo wak bo hopi mas biaha. Bo ta casá of señora di Jaybird, no? Correcto, sí. Jaybird, no? Un personahe hopi conocí, e ta sintá ahí, no? Nos ta wak e hopi biaha na television, e tin su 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 programa especial dunando hopi informacion den e parti. Boso a topa na universidad, segun mi a comprende? Sí, nos a Hopi conoce nice. otro. Anto e union aki a trece dos artista. Un canto, un na television. Hopi great. Sí. Hopi hopi nice, mi ta spera cu papa lo ta hopi contento, mi ta sigur cu e ta hopi contento cu e sigui inspira bo y y sigui inspira otro. So mensahenan positivo asina nos mester di dje, pasobra hopi bia nos ta dedica hopi na cosnan cu no tin niun sentido, no tin ningun sentido, e bida ta asina cortico y comparti esaki bunita. Hopi great mes, hopi biaha, hopi danki y cu esaki nos ta bay di biaha Pa e videoclip pa nos mester reconoci cu si bo no a wak ainda riba YouTube, bo por wak awor aki atraves di e programa aki Nos Mainta. Adelante cu esaki. Ken por a pensa ku un bola bai asina lihe? Ken por a pensa ku un bola bai asina lihe? Si mi por a haña un chèns pa brasá bo i pa bisa bo kon hopi mi ta stima bo. Ohalá mi por a bai bèk i pasa mas tempu ku bo. Pero. koló. Yerba berde mas bunita ku nos a yega di wak. Flor tur rònt di dje ku ta kanta bunita. Awa kristalino ku ta bria sin fin. Mi lo wak e bèk, mi lo wak e bèk. Mi lo wak e bèk, mi lo wak e bèk. El a bai, el a bai ku Dios. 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 El a bai. El a bai, el a bai ku Dios. Mi lo wak e bèk, mi lo wak e bèk. El a bai, el a bai ku Dios. Mi lo wak e bèk, mi lo wak e bèk. Mi lo wak e bèk. Mi lo wak e bèk. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet, pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha fácil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Esa! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! The cash is back! 8000 dollar na premio ku 50 ganadó tur djadumingo na Stellaris Casino so! I bo sa ku abo por gana mas ku un biaha pa ora? Hunga i akumulá teket tur dia. Mas teket bo tin, mas chèns bo tin pa gana pa ora. Pa mas informashon pasa Stellaris Casino VIP Booth. Hò bo, ku Stellaris Casino sí mi ta gana! Masha masha pabien Esther cu e bunita videoclip y danki pa ser reconoci cu bo conversa asina nice riba un bunita produccion. Nos por a haya un chance di mira esaki. Mi mes mi puntra, hey, pero esaki ta na Aruba? Increibel. Hopi hopi bunita imagen, e paisahe, e ambiente, tremendo, tremendo. Masha masha great mes. Hunto cu mi mi tin Marcel Balocha. Si. Marcel, bon dia. Bon dia. Marcel. den nos kombersashon bo a konosé tata di Esther. Sí, mi bon amigu. Pa bisa bo ku na e momento ku era bai kas ku Señor mi no ta tei. Anto nan a yama mi puntra mi ku tabatin un akto di despedida ku mi por tabata bin hasi orashon, pero mi tabata te na Rotterdam. Anto e ora ei mi no tabata, mi no por a akudí. Pero ami ku su tata pa hopi aña, hopi aña, e sa, hopi aña a move huntu i mi a siña hopi fe dje. E tabata un hòmber ku ta batayá den orashon. Anto, un hòmber di kurashi, un hòmber di fe. Anto, mi por bisa bo ku e kantika ei mi ta kere sigur e meresé. Sigur, sigur. E meresé un kantika asina, si, si. E ta yamá pa hasi esaki. E dedikashon, e ekspreshon ta ègt di un yu na un tata, un yu ku stima su tata. Eksaktamente. Masha, masha great mes. Hopi, hopi bon. Ku ku e haña su sosiego eterno i sigui iluminá. Sigur, sigur. Por sierto, awe tambe ta dia ku nos tur amistatnan ta bai hiba Miandra, otro un personahe ku hopi konosí. Miandra tambe ta bai haña su lugar. Disi ayera nos a bai dispidí di dje i awe ta pa su famia i otronan kaminda na hib'é tambe na su último lugar di sero. Hopi forsa na henter e famianan di Miandra. Huntu ku mi, Marcel, nos ta papia un poko riba. Nos ta papia un poko riba e a yega e tempu, e tempu a yega. E tempu a yega. Ta un kampaña evangelístiko ku nos ta bai tin e siman aki na Iglesia Pentekostal di Aruba, nèt dilanti di Makro na San Nicolas. E tin un parti masha spesial den dje pasobra nos ke prepará Aruba pa e fin di aña, pero no solamente pa e fin di aña, pero pa e aña ku ta bini tambe den e asuntunan di Señor. Nos tur a ripará kon e lunanan ku a pasa aki a bai, nos tur a ripará kon situashonnan difísil a presentá i nos tur sa ku e úniko salida ku nos tin ta di prediká e Palabra di Dios mas tantu posibel den prevenshon pa avisá famianan i asina mas hende bira konsiente di nan bida. Anto p'esei nos ta bin ku e kampaña akinan. Nos e ta kuminsá djabièrnè anochi pa shetor, nos ta bin ku un kambio, nos ta kuminsá shetor ku orashon. Promé bo yega trempan, tin orashon, despues ta bin alabansa, despues ta bin e palabra i na final orashon trobe. Lokual nos ke hasi ta un impakto den komunidat kompletamente parti pariba di brug i tur esnan pabou e brug tambe, Aruba kompleto, pasobra nos ke prevení, nos ke pidi Dios pa yuda nos prevení Kasonan manera esun ku tabatin un luna pasá ei ku nos tur sa di kastigunan haltu. Mi ke bisa bo ku e personanan ku a ku a hasi e kos ei, semanalmente mi ta sinta ku nan un distansha manera ami ku bo. I mi ta papia i duna nan e palabra di Dios, anto mi ta pidi Dios ku yuda nos pa trese su palabra pa si tin mas hende asina ei ta kana kifó ku nos por alkansá nos ke palabra di Dios. Pasobra nos a ripará ku hopi bia ora un hende kometé un echo e ora ei bo ta bai tende di su estado mental. Ya? Anto ami ta kere ku pa Dios nada ta imposibel. Ami ta kere ku si nos por alkansá hendenan asina i i papia ku nan i hasi orashon ku nan i duna nan e palabra di Dios pa nan bida por kambia, nos nos por drecha e situashon. Ya ku bo a menshoná e parti bo ta sinta dilanti di e personanan kombersá ku nan, kiko ta biba den nan? Bon, bo sa e e e kabayero, e kabayero, lamento serio, lamento hopi grandi, tristesa, doló, e kabayero mi konosé for den jeugd. E tabatin un tempu kaba ku el a kuminsá no muchu bon, anto despues el a sigui krese, despues mi a bai, mi a sigui mi lèsnan, mi ta mi ta tur siman eiden, anto mi ta papia kuné, el a puntra mi ku mi ta kòrd'é, bo a komprendé? E ta e ta sintié hopi hopi kibrá, anto ya, mi sa kiko a sosodé i nos trabou ta di dun'é mas tantu ku nos por pa Mañan Dios ke, no sa, mañan Dios ke, aki un par di aña ke ta, e ta riba kaya bek. Nos por spera un bon. Importante ta ku nan ta rekonosé, no? Rekonosé e, e kiko a pasa. Sí, nan ta rekonosé i nan, nan ta sinti un duele ègt kiko a pasa, pero bo sa, si bo tin, si bo haña e konosementu, mi ta kere bo no ta bai den algu asina fásil, ya, pasobra mi ta, e koki ta puro, puro falta di konosementu. Ya. Falta di konosementu i kosnan ku ta bin den kabes di hende ku despues nan ta bai lamentá. Mane hendenan aki, bo sa kiko nifiká bo tin ku lamentá algu pa diesocho aña largu? Anto, anto bo no a yega kuarenta ainda, ya anto parti di bo hubentut ta wòrdu kòrtá kompleto dor ku ya bo a kometé algu, bo a kita bida di un hende. Esei tur hende tin ku komprondé, bo kita bida di un hende tin konsekuensia, tur kosnan tin konsekuensia, pero nos ke hasi lo máksimo posibel pa ful Aruba, p'esei nos ta invitá pa e kampaña, pasobra nos ta tuma tempu pa hasi orashon pa famia, pa e hendenan ku ta pasa den temporada difísil ku nan yunan, ku nan kasá, ku tur eseinan. Mi ta konta bo e parti fuerte, pero mi ke konta bo un otro parti tambe. Mi tin un otro preso ku E tin ku sinta ocho aña, e ta bayendo pa su seis aña kaba, anto e kai su bida kambia kompleto. Wow, era era shòk mi. Su mama bira malu, nan a yam'é bis'el ku e mama tin 48 48 ora di bida. Anto ora nan a papia kuné, el a tuma e telefòn, anto su mama no por papia dor ku problema ku pulmon, ke kosnan. Un kos ku e por a grita, Mama, mi ta bai hasi orashon pa bo. Wèl, e kabayero ei ku tin un rèkòrt ferfelu a ora 48 ora largu. E no a drumi, el a sinta riba su kama den prison, yora, hasi orashon. Promé ku 48 ora pasa, hospital a yama bèk pa lag'é sa ku e mama ta mehorando. E mama ta mehorando. Anto awor ki e di ku mi bo ta, Pastor, Bo a bisa mi ku orashon ta yuda? Mi di kuné, Sí, orashon ta yuda. E di ku mi, Mi a keda 48 ora lantá hasi orashon pa mi mama. Mi tabata kome, pero mi tabata bin bèk bin sinta riba mi kama. Mi no tabata drumi 48 ora largu. Ke men di nos tin notisianan negativo, pero tin hende ta risibiendo e palabra den kia i ku nan bida ta kambiando. Tin hende ku tin nan bida ta kambiando kompletamente, ku nan a kuminsá mira e kos diferente i mi ta spera tambe ku pa e parti sosial ora e sali, ya, nos por spera algu mihó. Sí, i sosiedat lo sa di habri porta pa Sosiedat lo sabi di habri porta p'e i e bida lo kambia i e di ku mi e úniko kos e ta ansioso pa mira su mama bèk. Pero den libertat. E mama ta bin wak e, pero e ke mira e kaminda nan por papia, nan por sinta, nan por sali, nan por kome, tur eseinan. Pero nos ta bin bek na a yega e tempu, e tempu a yega, djabièrnè 25, djasabra 26, djadumingu 27, na Iglesia Pentecostal di Aruba, dilanti Macro na San Nicolas. Nos ta spera henter Aruba, pasobra a yega e momento di nos prepara pa nos drenta fin di aña. Dikon? Nos tur sa ku den fin di aña tin hopi kos ta sosodé. Un ta turbia nos por provení nan, tin hopi ta sosodé kos bon, tin komementu di ayaka ku ham keseinan, pero tin otro hende tin otro pensamentu ku nan ta bai hasi kosnan robes. Anto nos ke prevení esei hasiendo orashon, tresiendo e palabra di Dios na hende pa asina nan por komprondé ku tin algu mihó. To p'esei nos a yam'é E tempu a yega, a yega e tempu. Ku men si bo ta pensa ku kos no ta bayendo bon, e tempu a yega. Si kos ta difísil, a yega e tempu. Bo ta yega asina. Nos ta bas'é riba e buki di Ezekiel, kapítulo 30, versíkulo 3. Nos ta papia e tempu a yega. Anto asina pa nos por trese palabra di Dios den e kampaña ei, hasi orashon tur anochi pa tur hende, pa tur hende por sa ku e tempu a yega. Naturalmente. Marcel, nos tin e tiki tempu ainda, nos por djis resumí un rato kon e aña bai pa loke bo a hasi durante henter e aña, e praktikamente rato rato bo ta bishitá nos, pasobra tin diferente kampañanan ku boso a kore i esaki ta e último pa e aña aki. Bon, nos, bon sí, mi ta kere si nos ta sigui ku servisionan normal, celebracion di Pasco, di nacimento, cu tur eseinan, pero dia januari pa ora cu nos por yama Dios danki pa tur loke nos a haci, un un parti cu a a yuda nos hopi ta ora nos a bay den e necesidad di pueblo, ora nos a bay den partimento di paña, keseinan cu bo ta corda mainta cu nos tabatin sopi. Correcto. Soup it up with Jesus, nos hasi Ne, seta. awe meinta nos ta tin atrobe bia pasá nan ta takinan, e Methodist, Methodist Methodist Church, Church ku tin e Meals, Meals on Wheels, Meals on Wheels. Sí, sí, I sí. e storianan ku nan ta kontando ta inkribel. Nos bisa ku Aruba. Nos tin hendenan ku ta mester asina hopi, asina erg? Sí, sí, nos tin hendenan ku di bèrdat, di bèrdat mester. Nos a hiba e eksperensia ei, spesialmente den partimentu di paña, ke kosnan ei. Mi na bon eksperensia ta di un persona poko dia ei ku a kore serka nos anochi, el a yega iglesia, e di, Meneer, mi kama kibra. Meneer, bo por tin e frame-nan ainda di. Ku bosnan tin di vlooienbar? Mi di, Si, nos tin. Ok, bo mester un. Era kumpra, era mi kumpra un anochi. Anto mas si wega mi di kuné, e e meneer, awor si ningun barberia no ta abrí. Pero, pero bo ta mira ku ora bo ta dispuesto pa yuda hende, hende ta sigui bini i te i te esei ta e plan, esei ta e plan. Nos a mira un aña fruktífero, un aña bon ku nos por a yuda hopi hende i I tantu ku e Palabra di Dios komo ku artíkulonan tur loke yega na nos man, nos por yuda hende kuné nos ta hasié. I esaki, e tempu a yega, nos ke yam'é e tempu di bendishon riba bida di famia, e tempu di di rekonsiliashon. Pasobra nos ke mira rekonsiliashon den famia. Tin tin hopi famia, Ivan, ku Kos no ta bai bon. Relashon mama, tata i yu, esposo ku esposa no ta bai bon. Anto nos ta mira e tempu a yega pa rekonsiliashon, e tempu a yega pa un kambio di bida, e tempu a yega pa bo bendishon, pa bo sanashon. Ke medi, si bo ta komprondé e palabra e tempu a yega, a yega tempu, bo sa ku wow, no no tin salida wak. A yega tempu, e tempu a yega. Kon ku bo bir'é, bo ta hañ'é. Ke medi, A yega tempu, e tempu a yega ku bo ta tuma un desishon ku bo ta kana ku Dios i bo ta buska mehorashon den bo bida sosial, den bo bida spiritual, den tur forma pa bo bai dilanti. Pero awor e ta yega na, e ta keda na e persona o ta bisa habri porta bisa ku bèrdat e tempu a yega? E ta keda na e persona pa djabièrna 25, djasabra 26 i djadumingu 27 nos ta kuminsá shetor ku orashon na Iglesia Pentecostal di Aruba y nos t'ey, nos t'ey di tur forma pa sostene bo. Marcel, bo mes sa manera semper hopi danki pa comparti cu nos e momento aki pasobra nos ta tende, bo ta tende cosnan cu normal bo no ta tende. Si, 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 si. Bo sa, bosan cu ta den e mundo aki, bosan cu ta practica casnan, bay seca cas, tende e diferente storianan aki cu ta conmove. No, no, no. Bo ta keda sorprendí ora ku bo ta kere ku kos ta hopi bon na Aruba. No, no, no. Bo ta, bo, bo tin ku sa ku tin un otro parti ku ta, bo sa tin e, e, e parti kara dilanti pero tin e patras di kabes. Nos tin e parti bunita, pero nos tin un parti tambe ku nos ta pidi Dios yuda nos pa e palabra por alkansá hende, pa su palabra alkansá pasobra e, e ta birando, e ta birando serio. Nos tin un parti na Aruba aki ku nos tin tene kuenta kuné i nos tin ku bai dip den dje, nos tin ku bishitá kas di famia, nos tin ku papia i nos tin ku purba yuda mas tantu ku nos por pasobra e grupo ta birando grandi. E grupo di? E grupo di hendenan ku ku ta ku ta biba, nos no biba biba sin kuenta, pero hendenan ku ku mester di ayudo spiritual, nan mester di konseho. Wak, laga mi naba un ehèmpel. Mi ta skibi pa dia den sinku media. Sinku media. Tantu sinku na Aruba, un na Kòrsou. Pa asina e palabra por yega na hende, pa konsientisá hende tur dia. Bo bai riba bintikuatro ora, bo bai riba tur otro media, bo bai den diario, bo bai den Sol y Pueblo, tur esei bo ta haña un mensahe ku hende por topa kuné. Pasobra ta asina nos tin ku hasi. Dor ku bo no por ta tur kaminda mesun ora, komo hende, Bo ta manda e Palabra di Dios ku si nos ta kere ku por drenta den tur kas, pa asina nos por alkansá nan. Pasobra nos tin ku nos tin ku biba ku e bèrdat. Nos no por tapa solo ku un dede. Nos tin ku biba ku e bèrdat. Ivan, e grupo ta birando grandi. E grupo di drop out di skol ta birando grandi. E e bo bai kia e e e grupo di hubentut e ta bai sorpresá bo. Ya, mi ta riba kaya, mi ta topa un señora ta topa mi, Masha dia mi ta buska bo. Mi no sa ken señora ta. No, abo por papia ku mi yu pa mi. Ora bo bai kia, bo por papia ku tal hende, bo por papia ku mi ñetu, tin ta bin, bo, bo sa ken ta den mi kasá. Ya, bo por papia kuné. Anto, wow! Anto mi tin un di e departamentonan di mas, mas ferfelu ku Aruba no, no, no ke tende nòmber di hendenan, pero mi ta konfia Dios ku Dios ta toka nan kurason. Ya, toca nan curason pa nan cambia, pa nan pa nan bini na na conocemento cu loke nan a haci ta robes, pero Dios ta duna un oportunidad na tur hende cu ke drecha. Exactamente. Amen. Marcel, hopi hopi danki pa e comparti cu nos atrobe awe meinta y bo mes a sigui ke bunita trabou cu bo ta haciendo. Danki, danki. Pasobra Papa Dios ta den bo zapatonan cu ta hiba bo caminda cu bo mester bay. Danki, Ivan. Danki. Nos ta bek djis aki cu un poco mas. Abo tin un talento pa make-up? Wel, esaki ta bo oportunidad pa demostra con bunita bo ta make-up y haña e chens di gana premionan atractivo di Wow Cosmetica. Con pa participa ta masha facil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registra y lo bo tin e oportunidad di demostra den Magia di Pasco bo soft glam look cual ta un look simpel y full glam look cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Ok, nos ta back cu e siguiente invitado cu nos ta conversa cu nan awe. E ta nos friendsnan cu ta bay conta nos. Siman atras mas o menos ta tin un tremendo campaña cu a tuma lugar e temporada pa asina ki concientisacion riba diabetes. Y nos ke amplia un poco mas. Nos tin Jasmira y mi tin Daniela. Laga nos cuminsa acerca Jasmira, con ta bay? Bon dia, Hopi Ivan. great. Como Un bay? tema hopi interesante. Nos a siña cu diabetes ta pa tur hende en principio. Tur hende por yega na sea ta hereda of door di mal alimento bo ta yega na bira un diabetico cu tin tur su consecuencianan. Sí, esey ta corecto. Bon dia na tur televidente, masha danki pa e espacio. Sí, e ta asina cu siman pasa nos a celebra e siman di diabetes, eigenlijk e ta djescuater di november, pero nos a haci uso di e ocasion Y asina e nannan tuma full e siman pa concientisa eigenlijk, ja, nos a cuminsa e biaha aki cu nos muchanan. E ta asina cu tur aña e praktijk ondersteunersnan ta haci un evento rond di e fecha aki y hopi biaha e ta un check-up. Dus nos ta haci un check-up pa asina invita henter pueblo di Aruba pa bin haci nan chekeo. E biaha aki nos a dicidi di pone e focus ariba un doelgroep diferente. E ta asina ku IDF, dus e International Diabetes Federation, entre pa aña 21 pa aña 23 nan ta pone komo focus pa access to diabetes. Anto e aña aki vooral nan ke pone on education to protect tomorrow. Anto esei kier men ku nan kier duna pone énfasis ariba e muchanan. Hopi biaha nos ta bisa nos tin ku kuminsá na Na mucha. Sí, korekto, na e esunnan ku ta mas yòn. Anto e aña aki nos a bisa, hey, por ta esaki ta algo otro pa nos hasi el diferente, en bes di hasi e chekeo, e ora nos ta bai focus ariba e parti kinan. Anto esei ta lokual ku nos a hasi huntu ku e sentronan di Tra'i Merdia, nos a hasi shete sentro di Tra'i Merdia i tambe dos basisschool. E ta algo un tiki chikito pasobra ya nos kier a wak. Dis wak kon e ta bai. Korekto, wak kon e ta bai i IDF a traha un programa tambe ku yama Kids Program. Esaki Dòkter Deyanira Maduro trahando huntu ku FDA a translate esaki na papiamentu. I dus el a hasi el e programa tambe ya un tiki mas aksesibel pa nos i e programa aki nos a hasi uso di djele pasobra e bedoeling ta pa nos keda ariba un liña internashonalmente. Dus ora Aruba tambe a uni na esaki i asina nos komo praktijkondersteuner a tuma parti òf a duna forma na esaki. Pero e por ta Daniela por papia un tiki mas ku su ervaring. Sí, mi ta bai seka dje pasobra Dios, mira que ya bini manera... A mi man un trein. Un trein, manera un trein. Daniela, ambi un tiki mas riba e programa, su muy interesante aki. Sí, correcto. Por ehempel, ama forma parti di e POH-nan cu a bay na Sint Dominicus College na Playa. Nos a prepara e presentacion pa e muchanan di vijfde y zesde klas. Pero net e dia ey nos a kies tambe pa vierde klassersnan. Nos ker a bay wak, e ta depende tambe te na unda e educacion na e basisschool a yega, con hopi muchanan ta comprende di e anatomia y e, por ehempel, e voedingsstoffennan. Anto nos a bay den vierde klassers, e tabata un exito. E muchanan tabata alegre, hopi di nan a worde prepara caba manera over kico ta diabetes. Nos a cuminsa splicando nan kico ta diabetes, kico ta nos profesion y si nan sa kico esaki ta. Hopi di nan a duna di ku nan ta rekonosé e palabra aki òf enfermedat di suku. Mi wela tin suku, mi mama, mi ruman, mi Pasobra tin primo. miembro di famia. Korekto. Ke men nan ta, bo no, bo no ta kere, pero muchanan inkonsientemente nan ta pendiente di kiko e adultonan ta hasi. Nan ta wak, mi wela ta bebe remedi, mi ruman ta spuit, nan tin un pen. Ke men nan ta ta sa di esaki, anto e ta hopi importante ku anos por duna e ora un guia òf yuda nan forma e pensamentonan aki rond di diabetes. Tambe tur e konsekuensianan ta bin kuné. Ke men nos ta splika nan por ehèmpel kiko ta diabetes, kiko ta un suku abou, kiko ta un suku haltu i kon nos por prevení esaki ku e por yega na nos tur. Nan mas yòn tin segun mi diesocho mucha menor di diesocho aña ku ta sufri di diabetes tipo uno. I nos a splika nan tambe ku nan ta usa pòmp, ku nan no mester prek tur ora, pero nan ta konsiente dje esei ta, mi ta wak mi wela ta prek, mi ta wak mi wela pèrdè pia. Anto era nos ta purba di splika nan kon nan a yega na esei, kon nos por prevení esei. Generalmente bo ta bisa, e mi a mes di ku e pilot project ku bo sa hasi a duna un bon resultado òf indikashon unda nos ta pará awe. Sí, e muchanan ta demostrá hopi entusiasmo. Nos ta nos a hasi despues na final di e presentashon tambe un wega di Kahoot ku ta hasi preguntanan pa nos wak kon atent nan tabata ta. El a bai super bon, e muchanan tabata kontestá bon, nan tabata ègt konsiente di kiko e ta i nan tabata excited. Anto bo ta wak ku e entusiasmo ei nan ta bai hiba na nan kas. Nan ta bai bisa nan mayornan manera por ehèmpel, no, no pone aros ku batata. Hopi karbohidrato. Anto esei ta importante kuminsá di yòn. Un de kumindanan ku nos tur ta kome ta aros ku batata, aros ku batata. Piska, aros, batata, funchi. Salada di makaroni. Ah, masha dushi mes, ho? Ja. Pero e tin su konsekuensianan. Korekto, si. Nos muchanan generalmente no ta gusta bèrdè, no? Sí, eigenlijk ja, mi ta bisa tambe ja, e ta e tarea dus di e mayornan pa eduká e muchanan den esaki. Dus atrobe nos trabou tabata pa eduká e biahanan, e biaha aki e mucha. Pero bayendo bèk ariba e parti di IDF, nan no a traha, nan tambe ta konsiente di esaki, no? Pasobra na final di dia no ta e mucha ta hasi e kompra, no ta e mucha ta kushiná. Dus e ora ei IDF tambe a bin ku un programa speshal pa e adultonan i dus pa e mayornan i tambe un programa speshal pa e jufrounan di skol. Dus esaki ainda ta algo ku ta den pipeline huntu ku FDA, unda ku nos ke bai pak an esaki tambe i asina ei e lèsnan ku nos bai duna na e muchanan ta mas efektivo pasobra bo tin un draagvlak. Dus e momento ku e mucha bai kas bai ku e informashon aki, bo ta bai wak ora ah e madulto ta na altura, e jufrounan di skol tambe ta na altura di kiko tur Pero hopi ta bia enserá. mi por maginá no ku e mucha ta bai ku esei kas, pero na kas. Mayornan no ta drag bij ku esei. Bo ta haña un desbalance entre e informacion cu e mucha ta haña na scol y e practica cu e tin cu haci na cas. No? Juist, si. Dus p'esei mes nos ta pensa tambe si e bin di varios caminda. Dus anos como POH cu ta duna consulta na e adultonan, na e mayornan, bo tin bijvoorbeeld un FDA of un IBISA cu ta concientisa e hendenan y e juffrouwnan di scol, anos cu hunto cu FDA tambe ta bay Tackle e muchanan, mi ta kere e ora nos ta bezig ta pak an e problema di diferente angulo, pasobra bo tin ku hasi esei, bo no por djis hasiele di un banda so. E dia akinan tambe, na final di kada lezing, aparte tambe ya un goodie bag, nos a duna awa, nos a duna tambe un fruta, den e kaso aki tabata un bakoba, nos kier a agradesi tambe nos sponsor Compra NV, ku a yuda nos ku e bunita gesto aki pa asina nos por sigui tambe ya trese e komemento saludabel pa ku e muchanan. I tambe nos ta tin booklets ku Wit Gele Kruis tambe a yuda nos ku esaki. E booklets ta eigenlijk un informashon kòrtiku di tur lokual ku e POH-nan a duna. Dus pa asina bisa si e muchanan por lubidá òf algu, nan por hayele bèk den e booklets i nan por mustra nan mayornan na kas tambe kiko nan a hasi. I tambe nos a duna nan un, ya, nan ta keda mucha, nos a duna nan tambe un buskuchi ku ta ta gezond, dus ku ta ta menos suku den den djele. Dus, si. Daniela, si nos bai bek riba e siman ku bo sa sera aki di diabetes, bo tin ku keda mantené esaki henter e aña. Anto e siman, ya, e ta pasa bai, anto kiko e ora ei? Kon nos ta bai para, kon nos ta bai sigui? Ok, manera mi colega menciona, e idea ta pa nos yega na e docentenan y e mayornan. Por ehempel, cu Sint Dominicus tambe nos a yega un acuerdo cu nos ta cuminsa chikito, cu pa bisa por ehempel ora di oudermiddag of ouderavond cu nos por bay duna un charla chikito, despues tambe haci un planning pa nos bay cerca e e docentenan. E scolnan tambe ta formando parti di un proyecto di scol saludabel cu nan ta bay wak tambe kico nan ta bende, pasobra si nan ta bay bende juice, nan ta bende chubi, E ta kontradiktorio na e idea ku nos kier trese dilanti. I nos focus tambe ta ta ora nos ta papia ku e muchanan ta pa no bai judge e mayornan òf bai judge otro di bisa manera ai abo ta bin ku un chips. Anto esei tambe nos idea ta ta pa ku tur hende ta mesun kos i tambe si tin un mucha diabetes manera hopi di nan e pregunta ta ta bo por pega otro ku diabetes? Anto tin ku ta bisa si. Anto nos ta bisa si ami tin diabetes mi mishi ku bo, bo no ta hañ'é, nos ta purba di splika nan ke men pa kita tambe e e stigma ku e ta e ta algo Mi ta malo. sinti den boso kombersashon tòg e muchanan ta hopi hopi alert. Nan ta hopi konsiente di kiko ta Sí, pasando sí. i i nan ta manera mas tantu e mayor e ora nan ta bai Nan ta bisa bai nan bèk. mama kiko pa kumpra kiko no, pero e ora ya nos ta bai yega otro bene e problema soshal ku nos tin ku si e mayornan tin òf no e manera di di Sí, adkerí manera ku e boso comida topa kinan, saludabel. boso tende algun guestnan papia e e nesesidat ku hopi famia tin, ku nan no tin tur kos, nan no tin algu pa kome i ta esaki mi tin, esaki mi ta duna mi yu pa e bai kuné, anto e ta bira e ta bira fasioso, no? Sí. Na final nos ta duna konsulta na e mayornan ku tin ku ta sufri problema di preshon, kolesteròl òf tin diabetes, hopi biaha oma, opa, anto nos ta siña nan tambe kon pa bai kome na kas i kon pa e, aunke bo nan ta bisa si bo no ta bai yuda no stroba, no ku bo no por kome ful saludabel ke men nos tin ku bai kome junk food, ke men kiko den loke bo por adkerí, loke bo por kumpra den bo budget por keda saludabel. Hopi di nan ta bisa no pero mi ta bai kome junk food ku mi nieto so. No, no ban daña e nieto. Si abo tin ku kome saludabel pasobra bo estilo di bida trese bo na e malesa aki, ban kuminsá di chikito kaba, ban duna nan un mihó alimentashon. Ke men e e nos ta e tur kaminda i nos ta bai Eigenlijk purba bo di por kuminsá for di engrandesé. baby, no? For di nasementu kaba manera e e e pot pot kompote nan ta duna. Sí. Nan e hopi biaha bo ta haña nan no e no ta gusta e parti kuminda ku ta kuminda, bèrdura, pero mi ta duna nan un un bakoba di banana e e zoet. Yes. Anto e mucha ta lanta ku esei mi ke. Sí, e ta e ta aangeleerd. Esei mi ta splika e pashèntnan tambe ku ora mi ta bisa nan ban baha e kantidat di salu ku suku, despues di dos siman bo lenga ta kustumá di no tin e smak ei. Pasobra e ta algu aangeleerd. Bo no a nase ta sa e smaknan. Ke men tiki tiki nos ta duna e guia i e tipsnan di kon pa yega na un alimentashon hopi mas saludabel sin stòp nan. E kuestion no ta stòp i prohibí pa e bira un straf, sino e ta un adaptashon pa e bira estilo di bida, e ta bai dura mas largu. Mester tin un bon balans. Semper e mester tin un bon balans. Hopi great. Sí, esei ta importante. Hopi nice haña un oportunidad di conversa cu bosnan atrobe, un update di loke cu nos a papia un dos siman pasa, si, siman pasa ainda no? Si. Tempo ta bula asina lihe. Si, tempo ta pasa lihe. Y cu ta asina importante y consciente pa e limitacion di sucu den nos cuminda, den pan, den aros, den batata, anyway tin asina un lista, bo por bay riba Facebook y haña tur e informacion aki y bo ta Purba di hiba un bida mas saludabel, pasobra despues ta bo mes ta sufri di dje si bo no haci awo. Hopi hopi danki. Masha danki pa e oportunidad. Nos ta bek djis aki cu e parti final. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Ok, nos ta den e parti final di nos edicion di awe djaluna mainta. Pa nos ta un placer di haci esaki manera semper. Y mi tin awe sinta bani mi Rocco Franken cu ta kinan pa asina ki nos por comparti e momento aki cu un meta, un meta mas bunita mes cu ta e ultimo ayo na Miandra. A pesar cu e cancion cu nos ta e papia di dje aki no directamente ta laga nos cambia. E inspiracion tabata pa Miandra, pero e cancion ke tin hopi mas cu simplemente e mensahe, mescos cu obviamente nos a haña di Esther. Con ta bay Rocco? Con ta Ivan? Feliz mainta, bon siman. Contento di por wak bo. Igualmente. Rocco, nos ta para dilanti awe, nos ta bay hiba Miandra na su ultimo lugar di sosiego. Un bunita cancion cu algun simannan atras boso a lansa, cu ta hañendo su lugar. Korekto. Awe nochi manera Ivan a menshoná nos ta hibando Miandra, un ser masha speshal pa nos. Aruba den e último añanan, lunanan a siña konosé Miandra di serka, su storia, e mensahe ku el a purba trese dilanti, e awareness ku el a purba trese i el a wòrdu stimá i apresiá masha hopi mes pa e pueblo. Ami ta orguyoso di por a konosé un persona manera e, fuerte. Es mas, mi Andra a duna mi kosnan ku a habri mi wowo, anto ku bo ta siña apresiá hopi mas. Anto awe komo un un bon amigo nos lo hiba mi Andra na su último lugar di sosiego, pero semper e lo keda den nos kurason. Sigur sigur, mi a konosele den mi temporada di malesa tambe. Ku a pasa den i atrobe. Mainta nos ta kombersá ku dos diferente pastor i i kada un ta duna nos di konosé e poder di hasi orashon ku ta yuda i ta yuda hiba bo te kaminda ku e por hiba bo. I mi ta sigur awe nos ta keda kòrda Meyandra den den orashon awo i mi a atmirá su balentia di no matter di loke ku E tabata tin den momento ei, el a sa di sali dilanti i kompartí ku Aruba i mundu tur loke ku e ta pasando den dje i lanta manera ku Rock a kaba di bisa un rat pasá, e konsiensia ku nos tin ku lucha. Korekto. Nos tin ku nos tin ku uni pa pasa den esaki. E no ta fásil. Sigur ku no, sigur ku no. I i e kansion, no sé papia awor di e kansion, e inspirashon di dje Ku a yega bosonan pa pa skirbi un kansion? Nos a kombersá ku Dwight riba esaki tambe. Un un kon e kon e henter e storia aki ta? Bo sa Ivan, na e último promé e penúltimo bishita ku nos tabata tin na Miandra tabata e momento ku e tabata planeando kaba paso Miandra tabata kla práktikamente ta bisa bo tambe mi ta kla el a regla tur kos anto el a pidi nos personalmente Pa dia di su kondolensia, si nos por presentá su kansionnan, el a traha un lista di kansionnan ku e kier pa nos presentá, ku a tuma lugá ayer anochi na na funeral home. I e tabata kier a bai un fiesta ainda. Anto e no por a yega, anto den un di e fiestanan di buleria nos a tuma e rienda di Yama Miandra durante di e fiesta anto dediké un kansion. Nos a dediké un kansion titulá Mi Futuro, kantá pa Budi. Tabata un momento hopi speshal unda ku tur e hendenan den fiesta e emoshonnan bai halto, mas ku klaro. I na kaminda pa kas despues di e toká ei Dwight a haya e inspirashon aki ku normalmente Dwight no sa kompartí ku nos. Dwight semper ta haya inspirashon, e ta ward'é segun ku e ta traha riba dje. E ta kis por ta ku kua kantante e ta klòp mas, anto te ora nos ta skuch'é. Pero Dwight a manda e voice note aki mesora den grup, anto mesora, bo sa, e kombersashonnan lanta, e emoshonnan a subi. Pasobra en prinsipio bo tabata hungando ku tempu, no? Korekto. Mirando Miandra tabata sa ku kuantu tempu mas e tin, e ta Dios ta disidí esei na final. Anto E momento ei ku Dwight a haña inspirashon, leke e kompartí kuné di biaha. Sí. Pa asina ki pasobra bo no sa si mañan e ta ei. Eksakto, eksakto. Pues den ménos ku un luna bo por bisa tur e e produkshon a wòrdu a wòrdu hasí i riba dia ku nos a lansa e kantika nos último bishita tabata Seka Miandra kual tambe tabata e último biaha ku nos a papia personalmente pasobra nos a keda papia via telefon. Sí. E ta ta hopi aktivo. Nan a papia ku Miandra Siman pasá. Sí. No, sí, sí, siman pasá m'a papia kuné, ke el a bisa mi, pasobra mi nos kier a invit'é ainda mirando su balentia pa nos por papia kuné live den e programa. Mi a anda bisa mi pasá, Ivan, m'a kuminsá ku mi un tratamentu mas. Anto e no sa. E no sa kon leu e lo por yega den esei, ku e lo tin e forsa. Ya, i despues e notisia drenta ku el a bai sosegá. Nos a invitá Mary Ann tambe, pero Mary Ann, ya, debí na kompromisonan di trabou, ma ainda ta un orario un tiki moeilijk, pasobra nos tur ta traha. I mi ta apresiá i gradesí bo pa bo tuma e tempu pa bin kompartí esaki un rato ku nos. Den nòmber di henter e ekipo di Buleria, laga mi akinan un bia mas di gradesí bo, pasobra mi ta kere awe ta e momento di e kansion. Awe ta e dia ku e kansion aki ta haña su lugar ku loke falta pa haña. I bo sa kiko? Mi no sa, e tabata un tiki eng, paso e afspraak aki nos a hasiel e dia shete di novèmber. Sí. Nos a hasi e afspraak aki pa eksaktamente e dia aki nos papia di e kantika sin sa ku awe lo tabata e dia ku nos lo a hiba Miandra pa su último sosiego. Mi na kombida ta no. E kos a keda den mi kabes for di ayera ora bo kòrda mi, mi ta manera wow, e afsprak aki no ta traha di ayera ni siman pasá, e koki ta di shete di novèmber den mi telefòn bai buska, mi ta manera e oloshinan ta nan a sinkronisá. I i djabièrnè ku a yega, si mi konta di mi parti, djabièrnè a yega ku Mi a lubida cu nos a puntra pa, m'a puntra bo pa nos bin combersa riba e tema y mi ta wak den nos group chat tambe di trabou, ey, tin un buraco aki nan, nos no haña confirmacion. Mi di, Hesu, kon mi ta bai kuminsá haña e hòmber artista aki ku difísil pa haña? Anto a yega e momento di, bo sa, ban tuma e dia di ayera pa bai dispidí di Miandra i e famia i mi a bin topa ku bo. Inkribel kon kosnan ta pone pa kai den otro i awe a tabata sentá akinan. Nos ta bai nos ta bai sera e programa i mi kier a gradesí bo ku e kanshon. Nos no tin papia hopi mas di dje pasobra tur hende konosé e kanshon kaba. Pero e momento aki mi ke duna pa bisa bo danki pa tabata asina spesial tambe. Masha masha danki pa e espasio. Sigur sigur. I nos ta sera e programa awe ku e bunita kanshon interpretá pa Rocca Franken huntu ku Mary Ann ku e bunita kanshon ku ta hiba e titulo. Algo mas. Algo mas. Masha bunita mes. Nos ta sera ku esaki. Danki pa bo amable sintonia. Nos ta topa bèk den e siguiente programa. Ku ken lo mi pasa noche buena? Tira klapchi aña nobo Hiba sena San Valentino Selebrá karnaval Ku ken lo mi sinta trafli Bai Disney na Paris Ken lo mi desea felis di mama Ken lo duna mi pabien? Mare mi por a hasi algu mas pa tene bo serka mi. Mare mi por a hasi algu mas pa tene bo serka mi. La Voz de América presenta. Sin acuerdos sustantivos, la cumbre del cambio climático se acerca a su fin mientras se debate el futuro de la humanidad. Nuevos legisladores hispanos defienden su agenda para su llegada al Capitolio, migración y empleo entre sus prioridades. Y a solo horas del partido inaugural prohíben en Qatar la venta de cerveza en los estadios. Cobertura especial de La Voz de América en Qatar. Les doy la bienvenida al Mundo al Día. Sin un gran acuerdo para hacer frente a los embates del clima extremo, culmina en Egipto la Cumbre Mundial del Cambio Climático. El gobierno anfitrión reconoce que a pesar de que el tiempo apremia, las negociaciones se deben extender. El reporte lo tiene Philip Crowder de la agencia AP. Sin conclusiones definitivas, se acerca el final de la cumbre sobre el cambio climático de la ONU. En lo único en lo que casi todas las partes coinciden es en que el tiempo apremia. Sin embargo, las conversaciones aún están estancadas sobre temas clave, los obstáculos en